Haino hailam sogo khajane takote buku songrono somung channel tini khe tui phaijoka muiborok songna hnai belai klik bai bokong bai dalogoi muya bai khe hontalioi chana hnai phaidingkan video pai saknorok nai tong dingkan norok nugui manan nahade angor nakha muiborok ekdom klik nongkhor dorop tongo baksa hingkangkai ekdom bosok bo klik o bosok bajabo chakhai asano thogo tai hontali chakhai basano thogo aboni bagai angkhe tini hontali chanai nahadi tabo ekdom bosok bosok khaino bosokno rawui nagranai hingkai bokong no khai bukur khugui nanai tabo haike hingke bosokni bosok alada khaiui ang helebui nagranai nahade mo haike no helebui nabainai hingke je bokong no hingke mo haike kisa bukur khungna nangnai tamo kwlui phano bukur kisa tongbla hingke aboni bagai mono khai khugui obo haike no helebui nanai kiring kiring khai obo kwlui ba ekdom lob sakaino muno aboni bagai haike ekdom obo haike no khugui rawui nabainai ta omo haike rai nabainai yango hingka abo rabaimani yagulo hingka kai ang side ke tonoi tongkha kai muya no swkang ang bwtui rwui box sairi rwnai muya no swkno tui rwui rwano muya hontalijak ordek kumun no hingke obono tabo box sairi rwnai o jaga o tabo som rwnai som simi no rwui nai box sairi rwnai muya no kaham kai tebo mufunani bagai phap phaima nukha hingke khuluk naikha hingke nahade mo hai wngkha muya hingke taisa kuturui tonai bono kutungma balokha hingkangkai berma bokhorok khibiui bophor thegi sui nakha tei moso kwthang no phekugui nakha obo rui rwnai rui rwui haino hai taisa kholobui bono rui rwnai kutukrwna bagui berma moso rwmani ba tabo kolya kol khangkai berma kwthwng bahai wngnai se aboni bagai kolyaui bono kholobui rui rwnai hingke yango nahadi bokong ni bokong ang alada khai khugui helebui tonkha tarpore blai ni blai alada khai tonikha hingke bokong no hingkangkai suya blai no simi no sunai bokong hingke khukjakmani bo laboni bagai bono khai suya hingke blai no simi suina khata hingke nahadi obo kutungma bo balokha ba o jorao tabo bokong no ready sne swkang puila bokong kesebui phaikha hingkangkai blai no rui rwano blai no bo sui no ready khe tonoi tonkha hingke bono haino hai kholobui kisa cheptarui nagranai kutung nangkhai no cheptai thango hingke kaisa koimung norokni thani norok jodi no ani channel o kwtalwngui tongkhai norok ani channel no subscribe khai redi tai ani video naijagui tongkhai bo norok like redi tai share bo khaidi nongni friends tai family rok no norokni hamjama ang belai no nango swkno hambai hingke norok ano comment rok bo swngnani tapok di comment rok sweidi ang bokong rwmani yagulo hingke kolui naikha hingke bokong bo kisa munani hai wngkha chepta hingke o jorao tak blai rwui mankha blai rwnai bokong rok no bebang no kepek rwui no songnai blai bai baksa no kepek rwui khibainai tabo ang blai rwnani chengkha blai no thokjago angkha bo hai mabo malya siyam tei blai rok to malya hingke bokong bo malya bo haike hadi blai rwmani ekbar kolui rui rwgranai hingke tabo bono mufunai ekdom kaham kai no muya bo tebo kaham kai munai tei o blai rok bokong rok no bebang no kepek rwui khai mufunai khibenai kepek rwui jotono hingke tabo bono kutukrui toninai nahadi kutungma balokha hingke kolui naikha hingke bwtui bo rana chengkha hingke nahade mo haike blai rok bokong rok jotono kepek rwui khibaikha mo haike songkha hingke malya hingke bokong kisa kwrak kwrak khai naragui songui chakha hingkai to maluta hingke abo rwnani bagai ang risum bukur khugya chikon chikon ekdom bukur ganang no rwkha hingke kheno motom aboni bagai togui nabaikha risum nang rwnani bagai ang mui munani ready wngkha tei kisa bwtui rana tongkha aboni bagai nahadi bwtui ta kisa tongkha obono phoran khibinai ebere no kolui naikha hingkai bwtui ranani digini thangui tongkha nahadi mo hai wngkha bwtui rok kwrwikha ekdom kwran wngkha mo haike kwran khai songui chakha hingke kheno thogo muiborok bokong hingke bwtui rankha ba ang tabo risum kisa rei sinai risum rwui nai kaham kai kolui bono motom khlai tonnai ekdom motoma jib jib wng tongkha risum rwjak ba nahadi muiborok chakhai to belai no kaham thok sara chai mankha hingke asano kaham chin sorini bagui
hingka obo hai roke chana nango nahade ang kaisa plato tiklaina kha obo hai belai no kothok muya bo chadi tai blai bai khe mai sapigui chai mano belai no kothok obo hai ke songmani norok jodi no blai bai bokong bai norok obo hai ke hontali chaya ko hingka kai muya bai chai nai di tini ni bagui swnang chiteng norok bai haino hai taisa malai phine next video o hambai।